Уӕ хорз хабӕрттӕ комкоммӕ эфиры студийы Гукаты Ирина ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Цӕрджыты кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕй ногтӕм раивыны фарстатыл Дзанайты Барис ӕрдзырдта министрадты разамонджытимӕ. Ныхас ма цыд Беслӕны райрӕзты пъланы мадзӕлттыл дӕр, бӕлвырддӕр чысыл фӕстӕдӕр. 505 бынатӕн ног скъолайы арӕзтад цӕуы Дзӕуджыхъӕуы микрорайон Ног горӕты нырыккон уавӕртӕ ӕмӕ ног кусӕнгӕрзтӕ сабиты райрӕзтӕн кӕд фӕуыдзӕн арӕзтад, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Сӕрдыгон фӕлладуадзӕн рӕстӕг йӕ тӕмӕны бацыд, сывӕллӕтты алывӕрсыг архайд парахат кӕны канд цымыдисаг нӕу, фӕлӕ ма сын у пайда дӕр. Тӕмисчъы сабитӕн арӕзт ӕрцыд сфӕлдыстадон ӕрмадз йӕ архайды тыххӕй нӕ равдысты ӕрмӕг. Мӕздӕджы районы бантыст дыууӕ дроны архайд бауромын. Хъыгдард дзы ничи баййӕфта. Уый тыххӕй йӕ телеграм-каналы фехъусын кодта Сергей Меняйло. Сӕргълӕууӕг зӕрдыл ӕрлӕууын кодта, бынаты видеоӕрмӕг ӕмӕ хуызистытӕ исын ӕмӕ парахат кӕнӕн нӕй. Хъӕуы зӕрдыл дарын, информацийӕ ныхмӕлӕуджыты бон спайда кӕнын кӕй у, уый. Ӕнӕнхъӕлӕджы цауты тыххӕй официалон хъусынгӕнинаг фыст цӕудзӕн регионы сӕргълӕууӕджы телеграм-каналы. Ӕппӕтуӕрӕсеон туристон змӕлды архайджыты рафыстой рынчындонӕй ӕмӕ сӕ ныридӕгӕн фӕстӕмӕ ласынц лагерьмӕ. Се нӕниздзинадӕн тӕссаг нӕу. Сӕйраг аххосаг фӕсивӕд суазал сты ӕмӕ бафӕлладысты даргъ балцы фӕстӕ. Уый тыххӕй йӕ телеграм-каналы хъусын кӕны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Элла. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, 11 сывӕллоны кӕй фӕхъӕстӕ сты, уый фӕдыл хъусынгӕнинаг апарахат абон. Уавӕр раиртасын бабар кодта Сергей Меняйло. Цӕгат Ирыстоны хицауады федералон органтӕм арвыста 190 объекты фӕдыл курдиӕттӕ. Сӕ иумӕйаг аргъ у фӕндзай миллиард сомӕн. Ныхас цӕуы арӕзтад, рацарӕзт, бындурон цалцӕг ӕмӕ аивгӕнӕн куыстытыл. 2025-ӕм, 2027 азты курдиӕттӕ исыны кампанийыл ӕрныхас кодтой сӕрмагонд ӕмбырды, амыдта йӕ Дзанайты Барис. Уӕлдай ӕргом премьер аздӕхта проектон-хыгъдон документаци афойнадыл ӕмӕ бӕрзонд ӕмвӕзадыл цӕттӕ кӕнынадмӕ. Ӕппӕт объекттӕ дӕр хъуамӕ ӕххӕст уой нырыккон кусӕнгӕрзтӕ ӕмӕ хъӕугӕ дзауматӕй. Объекты, которые сегодня мы направили, они социально важны, имеют большую значимость для жителей нашей республики, и все они должны быть согласованы и сопровождены. На следующий год у нас очень много предстоит совместно дел, поэтому еще раз повторюсь, все должно быть выполнено качественно и в срок. Цӕрджыты кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕй ногтӕм раивыны фӕдыл федералон программӕйы архайынмӕ курдиӕттӕ бадӕттыны тыххӕй сӕрмагонд документтӕ бацӕттӕ кӕнын. Уыцы хъуыддаг бабар кодта Дзанайты Барис сӕрмагонд ӕмбырды фӕлгӕты министрадты разамонджытимӕ. Боны фӕткы Беслӕны райрӕзты генералон пълан дӕр хыгъды 49 мадзалы сӕ фылдӕрӕн сын ныридӕгӕн сӕххӕст кодтой. Иннӕ объекттыл куыстытӕ цӕуынц дарддӕр дӕр. Премьер фӕнысан кодта, национ проекттӕ ӕмӕ паддзахадон программӕтӕ сты республикӕйы социалон-экономикон райрӕзты цы лыггӕнинаг фарстатӕ ис, уыдоныл бакусыны гӕнӕнтӕ. Нӕ республикӕ программӕтӕ ӕххӕст кӕныны хъуыддаджы ис раззагдӕрты хсӕн. Динамика у нас неплохая, кассовое исполнение тоже налицо. Должно быть выполнено все в срок. Коллеги, вопросов еще очень много для решения, много делаем, поэтому в первую очередь поручение главы республики, национальные проекты, государственные программы, все на контроле. Хус рӕстӕджы аххосӕй хъыгдард баййӕфтой Алагиры, Ӕрыдоны, Кировы, Рахизфарсы ӕмӕ Горӕтгӕрон районты быдыртӕ. Уалдзыгӕндты фидӕны тыллӕгӕй хурмӕ басыгъд мӕнӕу, хъӕбӕрхор, сысджы, хъӕдур, рапс, соя ӕмӕ ӕндӕртӕ. Уӕлдай зиан ӕнтӕф боныхъӕд ӕрхаста нартхорӕн. Цы 115 000 гектары байтыдтой, уыдонӕй 10 000 гектары тыллӕг нал ӕрӕмбырд кӕндзысты. Дзуапдӕттӕг министрады специалисттӕ сарӕзтой мониторинг. Хъӕууон хӕдзарады министры хӕдивӕг Къадзаты Игорь куыд загъта, афтӕмӕй зӕхкусджытӕ бакуыстой сӕ тыхы ӕмбӕрц, афойнадыл бахастой хъацӕнтӕ. Мӕрӕн не сфаг ис ӕрмӕст дон. Алы бон дӕр-иу температурӕ 30 градусӕй уӕлдӕр схызт. Уӕлдай зиан уавӕр уыд Рахизфарсы районы. Мӕры цъар дзы метрмӕ бахус. Министрады специалисттӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кодтой, зӕхкусджытӕн сӕ бон ӕххуыс райсын кӕй у, уый. Иу 9 проценты ма ввахс хъыгдард ӕрцыдысты хурӕй, засуха кӕй хонӕм уырыссагау, уымӕй ныххус сты, фӕлӕ дзы иу 4000 гектары бӕрц бынтондӕр ныххус и. 6000 та дзы сты, уырыссагау куыд фӕзӕгъынц, частично фӕхъыгдард сты. Мӕ абон цӕмӕй нӕ фермертӕ ӕххуыс бакӕнӕм ӕмӕ махӕн та нӕ куыст йӕ у, уӕд уый тыххӕй хъӕуы ӕнӕмӕнгӕй, цӕмӕй фермертӕм уа страховкӕ, сӕ быдыртӕ иууылдӕр скӕной страховат, уыдаиккой хъуамӕ страховат. Стӕй ма ныртӕккӕ цы цифровой программӕтӕ скодтой, ЕФИС-ЗСН, зӕгъӕм, стӕй ФГИ-зерно, ФГИ-семеноводство ӕмӕ ма дзы цалдӕр сты. Закъонмӕ гӕсгӕ абон хъуамӕ нӕ хъӕууон хӕдзарады кусджытӕ иууылдӕр сӕ предприятитӕ уыцы системӕты регистрацигонд ӕрцӕуой. Уыдоны регистраци куы нӕ уой, уӕд сын паддзахад ницы ххуыс кӕны. Мӕ мӕ фӕнды нӕ фермертӕн зӕгъын уӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ ам стӕм министерство дӕр, сельхозуправленитӕ дӕр ӕмӕ уӕ посевтӕ цы байтыдтат уӕ быдыртӕ, иууылдӕр страховать скӕнут ног системӕты, уый ног закъон у. Мӕ мах та стӕм цӕттӕ, цӕмӕй уын феххуыс кӕнӕм. Ахуыр кӕнынц нӕ сельхозуправленийы специалистты дӕр, махмӕ дӕр, министерствоимӕ дӕр. Ӕрбацӕут уӕ хорзӕхӕй, мӕ уын нӕ бон цуай феххуыс кӕндзыстӕм. Цъӕйы кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады ирвӕзынгӕнджыты ӕппӕтуӕрӕсеон ахуырты дыккаг сменӕ. Сӕ сӕйраг нысан у хӕххон бынӕтты куыстмӕ цӕттӕдзинад. Практикон ӕмбырдты ирвӕзынгӕнджытӕ аразынц сӕрмагонд маршруттӕ. Архайынц къӕдзӕхтыл, хӕххон цӕугӕдӕтты сӕрты хизынц ӕмӕ фӕлтӕрынц сӕ зонындзинӕдтӕ фыццаг медицинон ӕххуыс бакӕнынӕй. Тренировкӕтӕ цӕуынц алы ӕмвӕзады зындзинӕдтимӕ. Сӕ фӕлварӕнтӕ хорз куы радтой, уӕд ирвӕзынгӕнджытӕн лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн альпинизмӕй дыккаг спортивон къӕпхӕн. Фӕндзӕм августы та райдайдзӕн ахуырты ӕртыккаг сменӕ. Эти сборы направлены на то, чтобы дать, повысить уровень Ацы ахуыртӕ пайда сты ирвӕзынгӕнджыты зонындзинӕдтӕ фылдӕр кӕнынӕн, цӕмӕй хӕхты кусын хуыздӕр арӕхсой. Ам нӕ ирвӕзынгӕнджытӕ цӕуынц балцвӕдтыл, ахуыр кӕнынц къӕдзӕхтыл бырын, уыимӕ тӕссаг уавӕрты ӕмӕ хъыгдардбаййафджытимӕ. На данном этапе обучения мы проходим движение по перилам. Вы видите, у нас подъемные перила, вертикальные. Люди поднимаются, перестегивают правильно, грамотно и безопасно, пытаются перестегнуться. Потом проходят небольшой участок горизонтальных перил и вертикальные перила вниз. Уӕззау хабар йӕ цардӕй ахицӕн Уӕрӕсейы Федерацийы Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист, республикӕйы фӕллойы фыццаг хъӕбатыр, дирижер, композитор, педагог, адӕмон инструментты национ оркестры разамонӕг Гӕздӕнты Булат. Стыр курдиаты хицау, ирд ӕмӕ уыцы иу рӕстӕг хуымӕтӕг адӕймаг. Бинонтӕн ӕмӕ хиуӕттӕн тӕфӕрфӕс ракодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Гӕздӕнты Булат цы стыр ӕвӕрӕн бахаста Уӕрӕсейы ӕмӕ Ирыстоны аивадмӕ, стӕй национ музыкӕйы райрӕзтмӕ, уымӕн аргъ скӕнӕн нӕй. Йӕ цард ӕмӕ курдиат снывонд кодта музыкӕйӕн, загъта Сергей Меняйло. Маэстройы цард ӕмӕ сфӕлдыстады тыххӕй радзурдзӕн Биджелты Берта. 88 азы ӕмӕ иууылдӕр культурӕйӕн нывондгонд. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ Ирыстоны иу ахӕм адӕймаг нӕй, Гӕздӕнты Булаты чи нӕ зоны. Зындгонд композитор, дӕсны фӕндырдзӕгъдӕг, дирижер, педагог. Йӕ курдиатӕн ӕмбал нӕ уыд. Цы ӕгӕрон ӕвӕрӕн бахаста Ирыстоны культурӕйы райрӕзтмӕ, уымӕн та аргъ скӕнын зын у. Булат уыди тынг зӕрдиаг адӕймаг. Алкӕмӕн дӕр ӕххуыс кодта. Сывӕллон уа, Нӕлгоймаг, сылгоймаг, йӕ оркестры кусджытӕ. Ӕнӕхъӕн цард радта, цӕмӕй йӕ оркестры кусджытӕн алкӕмӕн дӕр фатер радтой, алкӕмӕн дӕр балхӕной ног инструменттӕ, музыкалон скъолаты цӕмӕй балхӕной ног фӕндыртӕ. Ӕмӕ ирон фӕндыр систа ахӕм цъупмӕ. Раздӕр мӕнӕ хӕдзары йеддӕмӕ ӕмӕ хъӕуты уыцы инструментыл фӕндырыл ничи цагъта. Фӕлӕ йӕ скодта ӕмӕ филармонийы фыццаг хатт уыцы фӕндыр сси концертон инструмент, уый уыди Болат. Царды та уыди ахӕм лӕг, ӕмӕ йӕ уарзгӕ кодтой се ппӕт дӕр, йӕ сых, йӕ сыхӕгтӕ, йӕ хъӕуккӕгтӕ. Чи йын нӕ зыдта хӕстӕг, чи йӕ зыдта, алчидӕр, алкӕмӕн дӕр хъӕбыстӕ кодта, зӕрдиагӕй исты сын арфӕтӕ кодта ӕмӕ сын ӕххуыс кодта. Куыд ахуыргӕнӕг, ахӕм дыккаг нӕй. Куыд композитор, куыд фыссӕг мӕнӕ ирон театрӕн, ирон телевиденийӕн музыкӕ, ирон музыкӕ. Афтӕ ничи зыдта ирон музыкӕ, уый куыд зыдта. Уӕрӕсейы Федерацийы адӕмон артист Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон ӕмӕ Нарты фӕткъуы премиты лауреат, Ирыстоны фыццаг фӕллойы хъӕбатыр Гӕздӕнты Булат райгуырд 1936 азы Ольгинскӕйы. Фӕндзай дыккӕгӕм азы каст фӕци скъола, бацыд Орджоникидзейы музыкалон училищемӕ. Уым уыцы-иу рӕстӕг ахуыр кодта ӕртӕ музыкалон хайады. Фӕндзай ӕвдӕм азы та бацыд Гнесинты номыл паддзахадон музыкалон-педагогон институтмӕ. Куыста нӕ республикӕйы радиокомитет ӕмӕ Ирон театры. Фӕндзай азӕй фылдӕр уыд нӕ республикӕйы адӕмон инструментты национ оркестры аивадон разамонӕг. 2008 азы та оркестр хӕссын райдыдта йӕ ном. Ӕвӕццӕгӕн, ирон аивады мидӕг цасфӕнды куы дзурӕм, бирӕ диссаджы курдиатджын адӕм уыдысты, фӕлӕ алчидӕр зыдта, Булатӕн уӕлдай бынат кодтой, Булатӕн уӕлдай кад кодтой. Булат ӕнӕмӕнг хуымӕтӕг адӕймаг уыди, фӕлӕ Булат цы куыста ӕмӕ куыд куыста, алчидӕр зыдта, алчидӕр ӕмбаргӕ кодта, Булат Булат у. Мӕ хатгай дзырдта Булат, ӕмӕ ӕндӕр ницы дзурын хъуыди. Йӕхӕдӕг уыди диссаджы хуымӕтӕг адӕймаг. Зӕнӕзӕнды йемӕ уыди цӕуылфӕнды дӕр дзурын. Ӕмӕ дӕ хъусгӕ кодта, ӕмӕ дӕ ӕмбаргӕ кодта, ӕмӕ дын алхатт дӕр ӕххуыс кодта. Ӕрыгон зарӕггӕнӕг. Ӕмӕ цасфӕнды демӕ куыстаид, афтӕ йын куы загътаис, Булат, мӕнӕ мӕ ацы зарӕг скӕнӕм, мӕ ацы о, загъта, Булат у мӕ аивад. Булат у, ӕвӕццӕгӕн, Булат уыйбӕрц скодта. Ой, уыди йе цӕг цард. Йӕ аивад, йӕ ныхас, йӕ музыкӕ. Гӕздӕнты Булаты ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕмӕ хӕрзиуджытӕ ис бирӕ нымайӕн. Уыд ахӕм адӕймаг, йе гъдау йӕ разӕй кӕмӕн цыд. Чидӕриддӕр йемӕ куыста ӕмӕ ӕмбӕлыд царды, иуылдӕр ӕй хъуыды кӕнынц куыд ӕргом ныхас, хӕларзӕрдӕ, цӕстуарзон адӕймаг. Зивӕг нӕ зыдта, адӕмӕн лӕггад кӕнынӕй никуы бафӕллад. Куыд ахуыргӕнӕг махӕн ӕрмӕст цӕгъдын ӕмӕ раст нотӕтӕ нӕ амыдта, фӕлӕ ма нӕ царды хорзтыл дӕр ахуыр кодта. Цы у раст, цы у хорз, цы у ӕвзӕр, цы у рӕсугъд, цы у фыдынд, цы фидауы, цы нӕ фидауы. Мӕнмӕ гӕсгӕ Ирыстон фӕхъуаг ис ӕцӕг ирон, ӕцӕг уӕздан, ӕцӕг парахат зонды хицау хистӕр. Зын дзурӕн у, ныхӕстӕ дӕр адӕймаг нал фӕры, стӕй гыццыл нӕ уырнгӕ дӕр нӕма кӕны. Гӕздӕнты Булатӕн национ музыкӕ уыд йӕ зӕрдӕйы ӕппӕты арфдӕр ӕвӕрд хӕзна. Ӕнӕирон цагъдӕй йын цард ад дӕр нӕ кодта. Йӕ фӕлтӕрддзинад ӕмӕ дӕсныдзинад та никуы бавгъау кодта кӕстӕртӕн. Бацӕттӕ кодта ӕрыгон музыкантты бирӕ фӕлтӕртӕ. Ирон фӕндырдзагъдыл чи ахуыр кӕны музыкалон скъолаты, уыдонӕн ныффыста цалдӕр ахуыргӕнӕн чиныджы ӕмӕ музыкалон пьесӕты ӕмбырдгонд. Хорз зыдта ӕмӕ ӕмбырд кодта ирон музыкалон фольклоры уацмыстӕ, рахаста сӕ нотӕтӕм. Иудзырдӕй, зӕрдиагӕй куыста ирон адӕмы культурӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ йӕ райрӕзтыл. Театртӕ ӕддӕг ныццыдысты, афишӕтӕ нӕ уыди. Ӕмӕ иу бон сывӕллонӕй ахуыдтой. Ӕмӕ та-иу йӕ дыхъхъаст акодтой клубы дуармӕ ӕмӕ-иу адӕм ӕрӕмбырд сты. Уӕртӕ Икъаты Бертӕ Баллаты, уый акафти Уртаты Верӕ, стӕй Ходы Жорик-тӕ ӕмӕ-иу адӕм ӕмбырд кӕнын ӕмӕ фӕмидӕг сты, а потом меня заносили. Ӕмӕ гъер ахъуыды кӕн Икъаты Серафины сывӕллон уыдтӕн нӕ, ӕмӕ мын афтӕ зӕгъы, ӕрбадтис, ӕмӕ, дам, лӕппу, фӕндыр хъуамӕ дзургӕ кӕна, дзургӕ. И Баллаты лӕппу на тӕккӕ дуармӕ. Это Сима. Они все опекали меня. Уже аивадмӕ куы рбацыдтӕн, вот театры, ты что, иууылдӕр иууылдӕр это великие актеры были. 2002 дыккӕгӕм аз та республикӕйы разамынд снысан кодта Гӕздӕнты Булаты номыл паддзахадон преми. Дӕттынц ӕй дыууӕ азы иу хатт националон музыкалон хуыздӕр уацмыс ныффыссынӕн. Уӕдӕ ирон фӕндыры нырыккон хуыздӕр арӕзт ӕрцыд Гӕздӕнты Булаты эскизтӕм гӕсгӕ. Ахӕм хуызы фӕндыр апарахат ӕгас Цӕгат Кавказыл. Радтой йын ном «Осетинская гармонь», зӕгъгӕ. Сӕрмагондӕй йӕ дыууӕ азы размӕ ныффидар кодта интеллектуалон бынты федералон службӕ. Патенты хицауӕй та снысан кодтой Гӕздӕнты Булаты. Маэстро Гӕздӕнты Булат йӕ цардӕй кӕй ахицӕн, уымӕй ӕрмынӕгдӕр нӕ национ культурӕ. Фӕлӕ цы стыр фӕд ныууагъта адӕмы зӕрдӕты, уымӕн бамынӕг уӕвӕн нӕй. Булаты фарн цӕргӕйӕ баззайдзӕн йӕ бирӕ ахуыргӕнинӕгты курдиат ӕмӕ сфӕлдыстады. Йӕ ном та йын хъӕрӕй цӕгъддзӕн ирон фӕндыр. Биджелты Бертӕ, Кокойты Элитӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕндӕр темӕтӕм. Цӕгат Ирыстоны ӕнтыстджынӕй ӕххӕст кӕнынц национ проект Ахуырад. Микрорайон Ног горӕт аразынц нырыккон скъола 505 бынатимӕ. Кълӕстӕ ифтонг сты ӕппӕт хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй. Сывӕллӕттӕн сараздзысты хорз уавӕртӕ ахуырӕн ӕмӕ спорты архайынӕн. Уӕлдай ӕргом здӕхт цӕуы ӕдасдзинады фарстатӕм, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Скъолайы техникӕйы уынӕр иу минут дӕр не нцайы. Ныртӕккӕ аразджытӕ аив кӕнынц объекты алфамбылай. Куыст бирӕ. Кӕцыдӕр бынӕтты сӕвӕрдтой бордюртӕ, райдыдтой асфальт ӕвӕрын. Ацы уаццаджы исынц мӕры уӕлцъар. Ам уыдзӕн футболон ӕмӕ баскетболон фӕзтӕ. Нет никаких сложностей. Общее благоустройство 2,5 гектара. Там будет футбольное поле, баскетбольное поле, беговая дорожка и все необходимые для детей физкультурные принадлежности. Скъолайы бӕстыхай ныртӕккӕ амад у. Ӕртӕ уӕладзыджы бӕстон куыст цӕуы. Бауагътой ӕппӕт инженерон коммуникацитӕ. Кӕрты сарӕзтой хъармгӕнӕн бынат. Аразджытӕ ӕвӕрынц плиткӕ ӕмӕ инженерон хызӕгты системӕ. В этих лотках собираются системы пожаробезопасности, видеонаблюдения, интернет. Ӕмткӕй арӕзтадон фӕзуаты архайынц 60 адӕймаджы ӕмӕ техникӕйы дӕс иуӕджы. Кусынц иу фӕлтӕрӕй нысангонд фӕткмӕ гӕсгӕ. Здесь одна столовая, два спортзала, один большой, другой маленький. Актовый зал имеется. Полностью мы будем обеспечивать детей оборудованием. Все необходимое, вот, начиная от столовой, заканчивая до спортоборудования. Компьютеры, столы. Ног город микрорайоны скъолайы уыдзӕн 505 бынаты. Аразынц ӕй национ проект Ахуырадмӕ гӕсгӕ. Объект раттынвӕнд кӕнынц декабры. Гукаты Ирина, Уазиты Зӕлинӕ, Цъӕхилты Лидия, Басаты Хъазыбег, Ирыстоны хабӕрттӕ. Куыд ӕмбӕлы, афтӕ баулӕфын, ног ирд ӕнкъарӕнтӕ райсын ӕмӕ сфӕлдыстады хи бафӕлварын. Уый у сӕрдыгон дзӕбӕхгӕнӕн кампанийы сӕйраг нысан. Реабилитацион центр Тӕмисчъы сывӕллӕттӕн бирӕ гӕнӕнтӕ арӕзт ис. Ӕлыгӕй аразынц зӕрдӕмӕдзӕугӕ дзауматӕ, ӕхсызгонӕй цӕуынц дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ дурынгӕнджыты ӕрмдӕсныйадӕй. Уыимӕ ма иутӕ сӕ уӕгъд рӕстӕджы архайынц ацы дӕсныйады, иннӕтӕ та фӕнд кӕнынц сӕ фидӕны ацы куыстимӕ сбӕттын. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Хочешь дальше этим заниматься? Вот ты уедешь с лагеря, может, ты захочешь пойти? Ну вот, если честно, то мне бы хотелось дальше этим заниматься. Это очень расслабляет. Ахуыргӕндтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ӕлыгимӕ архайд пайда у адӕймаджы нервыты системӕйӕн, сӕрмагондӕй ис арт-терапия кӕй хонынц, уый дӕр. Ныртӕккӕ психологты куысты парахат у. Беккуызарты Мария дурынгӕнӕджы дӕсныйады къордмӕ хӕрзӕрӕджы ӕрбацыд, фӕлӕ хорз сарӕхст. Расскажи, что ты делаешь? Я леплю кружку и хочу сделать на ней смайлики вот такие. Вот. Ой, все говорят то, что ну, прикольные смайлики, поэтому решила сделать именно такие. Самое первое, что я лепила, это была птичка. Потом слепила слоника и решила добавить к нему еще мяч. И вот это третья моя поделка кружка. Фӕлӕ ӕвзонг ӕрмдӕсны ууыл ӕрлӕууынмӕ нӕ хъавы, иннӕ ахуырты цы дзаума араздзӕн, уый ныридӕгӕн йӕхицӕн снысан кодта. Лесан Мухаммеддурдыева та уарзы зӕрдӕйы формӕйы нывӕфтыдтӕ. Куысты ацы архайд йӕ уарзондӕр у. Сывӕллӕтты лагерь Тӕмисчъы сабиты хъуыдытимӕ сразы вӕййынц. Сразу начало получаться? Ну, не очень так. Сложно было сначала. А первое самое что слепила? Первое я слепила цыпленка. Потом я еще слепила из гипса такую подвесочку. Подвеску? Ну, подвеску, вот такую штучку. Сывӕллӕттӕн сӕ бон у гипсӕй конд дзауматӕ семӕ ахӕссын, ӕлыгӕй арӕзт гӕрзтыл та хъӕуы бӕстонӕй бакусын, лыстӕг сӕм ӕркӕсын, артхъӕстӕ сӕ фӕкӕнын. Ӕппӕт ацы хъуыддӕгтӕн рӕстӕг нӕ фаг кӕны, зӕгъы педагог Махъоты Инга. Сывӕллӕттӕ бирӕ сты, сӕ конд дзауматӕ дӕр афтӕ. Ахуыртӕ та сӕм вӕййы алы бон дӕр. Лагеры ацы къорд уӕлдай уарзондӕр у. На посещаемость не жалуемся. Нӕ ӕрмадз афтид никуы вӕййы, сывӕллӕттӕ ӕхсызгонӕй ӕрбацӕуынц, уый тыххӕй сӕ бузныг стӕм. Иу цыд нӕм чи ӕрбакӕны, уый кӕронмӕ свӕййы нӕ хӕлар. Ӕппӕты хуымӕтӕгдӕр пылы фигурӕ стыр у ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ хӕйттӕ скӕнын ӕнцондӕр у. Фӕлӕ уӕддӕр сывӕллӕттӕ уарзынц сӕрибар темӕ, ӕрхъуыды кӕнынц алыхуызон дзауматӕ, чидӕртӕ равзарынц зын элементтыл бакусын. А бывали какие-то случаи, когда дети делали что-то очень-очень необычное, какую-то очень необычную фигурку? Да, меня дети очень часто удивляют. Смотрю, я даже не поправляю там спереди, допустим, сложные работы делают. Человека уже. Ого. Это тоже ребенок, да? Да, это Ирина Захарова делала. Ӕппӕты сӕрӕндӕр ӕмӕ зӕрдӕргъӕвддӕр вӕййынц дӕсазы онг кӕуыл цӕуы, уыцы сывӕллӕттӕ. Уыдонмӕ архайд цымыдисаг фӕкӕсы, фӕфӕнды сӕ ногдзинӕдтӕ базонын. Уӕлдайдӕр та ӕлыгимӕ куысты. Уыдонӕй хистӕрты къорд ӕрбасайын зындӕр хъуыддаг у, фӕлӕ алкӕд нӕ. Бывали какие-нибудь ситуации у вас, что приходят дети и, ну вот, когда их, ну знаете, то ли заставляют, то ли что-то еще, и У меня был такой случай, никогда не забуду. Мӕхӕдӕг дӕр уыдтӕн ацы цауӕн ӕвдисӕн. Хистӕрты ацы къордмӕ ӕрбацӕуын нӕ фӕфӕнды, афтӕмӕй нӕм ӕрбакодтой фӕсивӕды ӕмӕ сӕхи фӕсмонӕй хордтой, цӕмӕ ӕрбацыдыстӕм, зӕгъгӕ. Уый фӕстӕ та сӕ зӕрдӕмӕ афтӕ тынг фӕцыд, ӕмӕ-иу ацӕуын нал куымдтой. Арӕх рауайы афтӕ, фыццаг сӕ ӕрбацӕуын нӕ фӕфӕнды, уый фӕстӕ та ӕрмадзӕй фӕстӕмӕ нал фӕкомынц. Сывӕллӕттимӕ куыст алкӕд иухуызон нӕ вӕййы, ӕмӕ уымӕй у цымыдисаг, зӕгъы Махъоты Инга. Афтӕ дӕр рауайы, ӕмӕ Тӕмисчъы фӕстӕ сывӕллӕттӕ хӕдзармӕ ссӕугӕйӕ дарддӕр сӕхи фӕфӕлварынц. Уыимӕ алы здӕхтыты. Нывкӕнынады, аивады, уый сӕйраг нӕу, ахсджиаг у, сӕ курдиат кӕй раргом кӕнынц, уый. Уазиты Зӕлинӕ, Ксойты Тамила, Мелкаты Алинӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ хорз хабӕрттӕ хъусут хӕрзизӕр.